alam si kedo atum. Komat amonit atum kopi atum lo pulo, leprosy, si-i kecho atum. Si-i arong kecho atum ke, itum aron barim do ta arlong rong budun long le ke. Ha rong angtan si bipo, hadak si bi, lapen isi movie along kelonglo. Laso movie ke punya neli amen neli ding aja. Halabangso movie laso film along ta, si-i kecho atum an ke ilong herang, herang mane arlok he. Lason arlok along si bang, halo si itum na si bi. An ke la rong atum recho bak pingkhat ko kilo je pusi, monit tanglo pusi. Pacho na kon an kon an tu ko la bang kekoi ham an lapen ke kobi. Lahai ke utang kobi si kethok an ta. Kethok dam an ta hala, Chiriakhana le keki arong ham kekoi ham dena si dam dam. Delong keroi kon tua ta kethok dam dam asonsi an ta kethok dam dam atum ta. An ke pachithi po hadak cholong ko cholongle tum cholongle man jeka. Lapusi hala si-i kecho atum aphan, a-ang kepi, also film along. Ke lason thaksi, Samaria arong along, bangpi atum si-i kecho atum dokok lang. Si-i kecho atum dokok lang ke, si-i kecho atum ke rong dodun longle, monit monor ke-ong along dodun longle, mo chi-un chevan po, alam ke rapot, elong rin padokok, idam kok lang. Amat an ke penang arni aphi Syria arecho atum pen dak, pilo ma jo, Syria arecho lapen Israel atum. Syria arecho lapen ke, Syria arecho lapen Aram arecho atum kacharvo nangpangcheng ke, tertiang mo, kenyang mo. Jasemet Syria arecho atum abang bisi chepat kelo, sorkar atum bina kaposi, latum kadokave armu okso an chelak khasi, 10,000 to se armu bal atum chepangrung. Hala Israel atum arong le pateng kheng ke pa. Amat chenam chenam laso Syria arecho atum abang, bang 10,000 ron armu atum abangsi surrounding la, Israel atum kedo apirthe along Samaria angkangpi an paton pet. Jene maha pu Dolamara tovar ta army padokoklo. Lapu Thanglong Manal ta army tovar ta army padokoklo. Lapu tovar ta army padothiplo ke. Latum churi chora ma phai le ni. Jongsi, la Israel atum jongsi, laso tovar pen kelak kelak kedam pen army atum theklong te kepathilo, thang a-position melo. Theklong te kene ablo kepathilo. Lapu a-situation pina kaposi hadak Samaria atum along abang ke akhim thur re. Haladak la-ansi akhim thurlo je, oso a-ok ke-up. Pini ke neli so a-ok che-up do. Penap ke amuka so a-ok che-uppo. Lapu ansi hadak akhim thurlo. Vothung ahi pua isi pensi rup atangka pho pen, phokep pen. Hadak lapu ansi nam nangkoklo. An akhim thurlo la, Samaria arongsopi lo. Anke hala si-i kecho bangthom atum abang ke hadak rong angtan pu ta latum ahisap le monit atum lo pusi hadak chingvai top dolo atum. Kopulo ma komarli itum ke rongsopi le damra chohang chore kamji ta hadak rong si akhim thur thulang. Dak ta itum aphan ke an nangthon abang ave. Itum ke pule puta puta kethilo itum ke. Rongsopi le dam ta rongsopi nangtoi atum lo itum ke rongsopi nangvar atum lo. Komatsi an om nangpilang ma. Ako chohang dam thu oi phak seta non ke hadak akhim thu itum anparta atum si kithi thupo non ke. Kopulo ma. Lasi arnisi latum chingvailo. Hadak, Syria army atum he, jitu la surrounding keton atum, elong adim camp kepathik dolo atum. Haladak elong adim camp dolo ansi laso camp si bhag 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 latum chethang. Halaso camp pi along si latum kekimang laso si-i kecho atum ke. Itum ke rongsopi dam ta bang epathipo, army camp dam ta bang epathipo itum aphan ke puta. Ako itum ke kithi nangji atum lo pusi nangpathi khangjang na, army camp dam pak nang chohang dam na, nangjinsoji mene. Bangpi atum chingvai. Army camp si latum ke, him chet chora po chemkrang iphan chohang dam iphan latum ke tingtang tingtang dam latum ke ate area keng heno si-i kecho. Lasi dambom tebokbom dambom tebokbomlo hala army atum ke Syria army atum abang ke lapuson lake matha kalidetlo. Je, Samaria army atum ta itum ke bang kep suri kep army si kachethik. Syria atum abang ke bang suri ingkoi si latum kachethik, puson si latum ke memen mathan. La-an arki kethe thu ke lake, itum an sose kumarli lake. Army dopiklo latum non. Nang nang pini van relo pusi itum akem nangtengkheng si kevan latum. Pusi army atum chingvai sobomlo. Ho nangtebobomlo arki va, arki nangtebobomlo. Itum non kosonlo itum keklempo. Halaso army atum atovar thangta delo laso arki pen kachepajokji aphan. Seta kedam si itum bang athom me. Si itum bang athom arki si bang suri ingkoi sose armu kachejeng arki asonsi keparjulong latum. Anang ke latum chipulo itum dak dora nanglo ti thurserak dak karna itum. Anglong along along keton kuman hang enui. Kalite itum virde pu latum along pen itum jok nelo, answer bak arki kethe ke itum jok nelo, answer bak armu ongki pusi. Syria aron apinpo pen chenglok, aron asepahi atum an methang a-camp pen karhurlo latum. Beruplo. Nonke la Samaria atum aphan ketengkhengji kalilo, Samaria atum aphan kenepji kalilo, latum ke kat danda long, khalong ke ape hin jirjar. Dom lason a-condition si latum along keplang. Kosonsi keplang ma pulo tangte, si itum bang athom vet kedam pen apot. Halo si itum along bang athom atum along kedam along komatsi kam klemdun ma pute, kereng ke la arnam sining arnam si latum along kam klemdun. Bang suri ingkoi sose armu arki ke, kedam arki asonsi atum along keparjulong kente. Ingreng proof tahai po. Anke si ichu atum halaso camp along kele ahut ke sepahi atum ke avepin nungi. Army inut ta ladak aghora mokha ke kokdongdang. Hala talavar achir mokha ke varthip lang dak camp alongsi. Ape ari anta varthip lo daksi. Anke lasi ichu atum bang athom atum ke ok aphule phule ladak army camp pote kecho ham minta te mati. Him ke plang tang ringchong wan an ringchong dolo hadak. Hadak ape ason ason ape dolo hadak athup athup ape dolo. Latum ke him arbak abang arbak lo, pe arbak abang arbak lo. Ason ason lake do, ano masi arbak lo latum ke labang phli atum ke. Anke latum aphan ke badu te ingjinso abang avelo mati. Itum ke kopi ma kelong lahelo pu itum ke badu bala than nanglo boli. Ningkan kangthim chobom nang itum ke. Itum aphan ke akaprek nanglang abang avelo. Itum aphan nanginghon abang avelo pusi itum lake longtang an ason abang itum ke chobom nang, enbom nang. Badu bala khobor pinang avelo. Pusi latum kachingvai nangji. Latum lapusi kechepathik nangji. Seta laso kechepathikji alar abang latum abang kepilo chingvai. Itum aphan nong birta keme dolo. Birta keme dolo itum. Kopi abirta lo pulote rong asor akhim pen ajok ko-an ne thihang de hangga. A-ok aso, amethang aso, a-ok chechoset. Vothung ahi chonamset ana kangchir ke lamso kali. Dak ke ok an ko-an pen isi plengset. Itum ichor nangpo ma dak. Itum si ingklang chot nangpo ma pusi, itum labangso birta keme dolo je, itum laso birta keme than nam nang. Chepangchir non, nangduk chinghoi non, netum along nangdun non, hadak ok an kadokave hadak dolo. Pu itum than nam nang. Metulo ne than nampo ko-an aphi lo. Kalilo lake penap an itum hong nanglo. Non si itum kelonglo pusi non madam pena athe, latum kangchir ta lapu an si non ingchir bomlo te. Penap si ingchir bom pilo, non si ingchir bomlo pusi, non kangchir atum abang pacholong phirji aphan abang ke, itum non an dam phir nang. Jongsi penap an dampo pulote, itum iduk dopikpo. Kepanglen apot, kepaningklui apot. Kangton apot, itum iduk dopikji apotsi, itum non madam ra birta keme than dam nang. Chepathik det latum. Koson a-condition atum lo ante. Ha recho along kedamji ta ko-an apor ne enji. Akeng pen kedam thekthe atum si recho atum. Lahai alam chematha thepin pensi itum kangrang ason bang kangkrang nangji pu matha paklong thep pensi birta keme kethan nangji aphan kedam. Aphi aphan kechepathik. Ne lasi pini itum matha nang. Itum ke si ichu atum an ke susi. Si ichu atum akeng ave ari ave le kursi kecho thi yang de yang da pensi itum. La-an a-condition lo sitame recho chakri atum kethanji aphan, recho arat atum aphan kethan ra, nangpacho-endun ra kepangkrang soiji aphan latum, lapu-an si aning langno ne pin pen latum bidigiri. Te pini itum aphan ahukum ke lahelo, kapinchong amar aphan ne birta keme than damnon, pachini damnon pusi. Pini pi apotsi birta keme aphan itum aphan lapu an kenangsot. Lapen lapu an kachingkhang ma pulo tangte, akenangsot pu athe abang lahenlo. Nangmethang aphan Roman angdengpi 14 angso 2 along bodi, nangtum arnisi kadokave ta rechon no arjapsi nangmethang methang amatha chipi nangji pu. Konatlo karjapji? Moha dak ili Arnam along kele ahut, ili alun alun damji ma neli angse le rai abang adun pele, cheklangji ma ri angse le thang athi ot pon pete bodi, itum mathu alun alun. Ili pi apotsi idon ahem irap ahem chili thekthe pin chili thekthe pin dodo. Jirpi jirpo ahem chili thekthe pin pin do. Pi apot ma pulo tangte isi atovar abangke, kele thekthe der atovar abangke, kaita ining inghu lasonsi nang bar bar mati. Damji ke ingtung duk tiko, ot pon lok mui. Ot pi pon dong mui. Chiso det ko gaju do, aji ding ulo ne tano ko dam de thelang, dam la thang to ot pi pon dong mui. Ining lasonsi kematha chot alam ta ningjeje mati. Ke-ot pon dong mui der athe mane, halaso mane aning kethe doji, ne jirpo vang, ma ne nengso vang, ne nengpi vang, ne pinu vang, ba ne lok vang. Kevang pu loge loge ari pen kopine do ma ba koson do ma lahai aning kethe dai long do. Kopine nang-ot dong do ma ba kopine son dak nephan kangmatha pen nangmatha pon do ma lason ining kethe dam do mati jo. Jongsi ebang koson ma la-an si kedam pen kevang lapu-an vet pulo tangte alang ning kethe pen abangke nang-ik de nangjudet po. Lasi Arnam ilitum aphan aning kethe abangke, labangso apirthe nangkebi, nangpareng athe abangke, itum ahok alam kethan na. Jisu Khristo aphan kekroi henlo kejok kelongji pu abangke Bible atum aphan pamelo, ichak pamelo. Lapen Jisu Khristo aphan nangli kekroi, neli kekroi pen apot kejok kelong pamelo. Pen laso kejok ke itum ke mo thilot sitame Arnam angno ke itum kejok kelongvekpo. Te Jisu Khristo aphan kekroi kedeng arni pen le lang arlo kelut pen nangkebar pen thilot sita heno le itum aphan. Nangpathilot sita lang arlo baptisma enlo, nang pen nangkebar mati phiti phit ta kejok kelong enlo. Athe Jisu pen ke chepathik enlo itum kejok kephan. Lamchak nangpi enlo. Seta pi apotsi baptisma ke-en lang pen nangkebar arni pen pini anta iphan nangpareng. Arni arni iphan nangpareng. Aningkan kan iphan nangpareng. Ongdung ongdung akhi iphan pirthe along nangpalong, nangpima pulo tangte, main purpose lahenlo, birta keme akam aphan. Amuka Tuso sangho pen apot, Terang sangho, Ingti sangho, pine, Timung sangho, ongdung le kali seta bangphli bangpho ke ba idun pen banghini an ke kejok alam kepachini longji aphan, kejok alam kepathanji aphan. Pen Bible lapu-an ta itum aphan iputhulang, nangtum aphan ke ne kethan dam hukum si nangpichot. Kepakroi hukum ke nangpipe, kepakroi ke ne kam pusi. Langdam elo pote kesungpik ke kali. Pakroi ta nangtum pakroi nangji puson le sungpiklo dak ke. Pusi bang siken klong bang do, klong bang do thir klong aphan le. Hala pen bachi ura Jisu akanghon alam pajusi, Jisu aphan ke pusi padengpo. Sungpik atovarji. Seta Bible kepu abangke, kepakroi ke ne kam nangtum damlo just than damlo. Non abangke than damnon pu angbong anta chingthan thupik apor thu an je. Neli rit hala song along neli ritlo. Neli rit amuthe, sokro tang amuthe thiru ke ong krai. Ajak ingpiang song de ponlo, ajak arong song ponlo. Komane amonit vangsi nephan nangthanlo, oi Tuso sangho nangli rit ke muthe ke thiru si ong krai. Nangthan-etlo neliphan. Te neli laso amut athiru chihung doji aphan, komane hem Terang, Terang hem Ingti hem, sari arjun pon apor dolang ma. Hadak him paklang bomlo, him tok bomlo, koi chonghong lang. Himsa asapso him chumat pon dak lang pu jongsi neli matha ponlo mate neli sok ke kevirlo. Neli sok ke ikdetpo. Pi apot neli dak panglek ke panglen pen apot. Bonsita neli lake kecho alam bat dera, kesang alam bat dera, neli chingkhanpik pen tongpik pen neli dunlo pulote, muthe pharo angbong pen, muthe kep asi cholong chotpo. Lasi kachingkhan pu lason hele. Lasi John angdengpi 4 angdengso 38 along ta, Jisu Khristo arni ahut ta, Jisu Khristo ta sangho atum aphan ingchek rat mati di. Jisu Khristo atum aphan sangho atum aphan kangchek rat ding ke lahenlo, len pen pen apotlo latum ta. Kematha kanglem pen apotlo. Halaso Jisu Khristo pisi pulo, nangtum non anta sok chiklo 40 aphi sok roji pusi matha bomlang ma. Sok ik lapu ke di, non iklo pute sari ma pasot tik sok ro re mati yo. Aling sok ta. Oi lasonsi nangtum kematha bomlang. Tong tong ro re, kero apor non kalilang. Sang sina, imek jang sina, do cheparang me sina. Nangtum lapusonsi non ta matha bomlang. Hala nangtum aphu chingthu ra nirit langtha. Sok men anglo kejang, komatlo kerot pulote nangtum rot re te pusi sangho atum aphan kangchek. Ilitum ta neli methang ke labangso experience long. November, December chiklo 2 angbong ke monit atum kachingkhan lirchet. La alangli kachingkhan le ma, seta la chiklo 2 ke kachingkhan lirchet. Kopi kepo kachingkhan ma pulote kerot kerim pen apot. Laso jongsi neli hem osomar abang ke amen angjang rong. Neli piso abang ke ha don don kedam si pangkak ka halaso kachethan dam lapu lapusi apor padam. Hapu sok ke ahoi ke haj abang chenong chobomlo, muthe abang chenong chobomlo. Kerot abang neli vet pute jong he neli piso aphan chinghon non seta neli ethe alam ke puchekpo. Neli osomar aphan ta neli chekpo lagi pepo. Nang pangkre dun me pen apot. Matha parsik sete pen apot. Lasi Jisu Khristo sangho atum aphan kangchek long ta, laso apotsi kangchek long, matha klang pen apot. Pini ilitum ta matha klang gente. Birta keme aphan ke matha krangsi kedo, ining pok ta matha thik. Seta mo ilitum ha laso adim kele ahut ke laso abirta keme helo itum aphan nangkarjuji angdenglo. Priority kechengsi a-question ke nang pen ajok bang ko-an nang birta keme parjulonglo. Nang kereng aningkan ningkan ko-an ta nang kethan paprang oi. Kereng aningkan alakha chipi nangpo ke. Ne ningkan ko-an ta nangpo. Kereng long. Ne ke de ningkan 40 ke nangpo, nangphan nangbi. Ne lam de kereng long to. Chok. Ningkan 40 ta chok, ningkan 20 ta chok. Te nang ningkan 20 kereng bom bang ko-an lo nang. Jisu helo kepejok abang. Jisu helo ke-un-e achethe Hemphu pu nang. Bang ko-an lo nang birta keme parjulong. Ne ke apor avedetlo Hemphu sok rot kam klem kachingkhan an amat ne ke birta keme abang parjulongledetlo. Ne ke lason lason akam kachingkhan, sakuri lo kethan kachingkhan ong amat ne ke lahai apor abang avedetlo Hemphu. Nangli chethan vek nangji, neli chethan vek nangji. Pulote hala bang kethom aban he. Inut abang ke 200, 500 kepi abang le, there meme ong lake pu amat, apoisa abang longle pipchok. Hemphu chevang ahut abang ke hodai le hodai dun mati. Nang poisa nangpabu pi Hemphu. Nang ke there meme amonit pu ne chinidet amat, nang poisa ne longle pipchok lake ho, chepon le. Apoisa pangbu pipe, koson ma alang ketekang laso poisa chipidet. Oh, choklo nang poisa nangpangbu pipedet apot mesenlo. Hala aphan lapusi pu nangji mati. Seta pilo kepu, nang kaningje joilo, kilu aban kachingkino aban. Nephan there meme pu nang chinidet anta nang, ne nangketoi akam nangklemkle. Jongsi birta keme aphan klemkledet pulote, birta keme aphan ili pangkre ne pulote, halaso aban abang aphan asonsi iphan aning thivekpo. Halaso aning thi pen jok nangji pulote, si cho atum ason ili matha vek nangpo non amat ili birta keme than nangpo. Te birta keme non amat than nangpo pute koloson atovar pen lo kethan ponte. Ne Bible ma kelang thek, dun kitab ma kelang thek, to birang phan chorong mane kedun thek. Birta keme kethan experience mane long kedo. Than nangji pu hukum kedokok, kethan ne thek kedo pulote. Non ke a-policy abang ke, non ke abidi abang ke lahelo, nangli pen ajok supporter. Birta keme aphan support dunnoi. Nang ke ning hang dun kopi atovar pen ma. Non ke kipi lapen ketoi lapen ketoi lapen kipi pon deng manjing ko. Ketoi ke pinangpo nangli bisar alam, neli pumo neli secretary aphan. O secretary hai nangli kilometer isi bak neli bari pai pai datha. Aso kado beta pangchim tanglo nangli pai datha. Alang ta kejoi pi neli pai nangpai pipe mati. Seta neli ketoi akam dokok apot alang ta ingpaipo. Toi alo pusi ingpai de ingpailo, ingpai der pilo de ingpai atum ingtonkok nangpo mante. Kali neli ketoi koson ma, keklem anam ta neli pinangkokpo. Kam keklem abang aphan anam pinangpo. Non nangliphan lapen neli pharman halaso akangsai arni nangkarju ra kachethak idunji atovar ke nangli klemkledet seta, neli klemdun thekthedet seta isi atovar do. Halaso atovar abang lahenlo, Kitoi, ne thekthe alang nangdamnoi. Ne klem thekthe alang nangdampi tha. Atumi prayer center atum, Rongtereng prayer center, Salam prayer center atum. Bang throksi ne evangelist atum aphan birta kami toi pasal. Alangtum dam thekthedet seta, kedam thek atum aphan ke support dun. Halahai pen lo itum abirta kami kethan. Lasi lahai klem nangji pulote ilitum mondoli kereng ke mondoli chethe ke birta kami lo pusi mondoli pensi patirpi pon nangkok. Lapen mondoli pen birta kami aphan patirpi pon nangkok pute pu pen ili pulo. Kam keklem abang ke asap abang ke long